Bula 103 FM, e naba dua e Rakiraki. Bula FM naba dua i Nausori. Qo e Tavua kei Vatukoula, sa Bula FM ga. Bula FM naba dua e Korovou. Bula FM naba dua e Suva. Bula FM e naba dua e Lautoka. Bula. E naba dua na Bula FM e Ba. Bula FM naba dua ena sere i Sigatoka. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM e Lautoka. Dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM naba dua ena sere. Bula FM naba dua ena sere. Ni sa bula, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E kalougata ni bula e dua na tagane yabaki 26, ni oti na nona laumoku vei ira eso na ilala cauravou ena tautuba ni valenikana ena McDonald e Suva. E yaco na veika oqo ena 3 na kaloko ena mataka ena noa. E kaya na tagane oqo ni gauna e laki me laki tarova kina na motoka, oya na gauna eratou qai mokuti koya kina. Vakaraitaka o Ana Naisoro na gusu ni vosa ni tabacakacaka ni ovisa ni na sega ni tauri vakamamada na kisi oqo. Eratou sa veivakasalataki me kakua ni dau kau na ilavo lelevu ena bogi. E vakananumi nikua na siga ni kena valuti na cakacaka butobuto e vuravura. E vakayacori na soqo oqo ena veiyasai Viti. Vakaraitaka na gusu ni vosa ni FICAC o Cegu Baba ni vakatekivu mai na kena duri na FICAC ena 2007, e laurai ni sa levu sara na kisi ratou vaqaqa. Rauta ni sivia ni 500 na cakacaka butobuto e laurai ena veitabana ka qaravi kina na lewe ni vanua, ia era sa vaqaqai tiko. E sa toso vinaka na sasaga ni Fiji Women's Crisis Centre ena kena bokoci na kena dau vakayacori na tovo kaukauwa vei ira na marama. E mai tavoca na soqosoqo e dua na kena vakadidike me baleta na kena yaco na itovo vakaloloma oqo. E laurai ena vakadidike oqo ni se levu tiko ga na kena vakayacori na tovo oqo vei ira na marama ena noda vanua. E tauri rawa ni 72 na pasede ni marama e Viti era dau sotava na ivakarau kaukauwa oqo. Ki na qito, e mai taura na veleti ni qito rakavi na noda matatimi ni rakavi lewe ya vitu ena sotasota mai South Africa. Oqo ni oti na nodratou mai druka vei Samoa ena kai 28 kei 12 ena kota fainala ni kena valataki na bilo mai South Africa. Eratou mai qaqa vei Kenya ena semifainala ni veleti ena kai 52 kei 5, ni bera ni ratou vakadavora na timi ni Varanise ena fainala ena kai 45 kei 19. Mai qaqa o South Africa vei Niusiladi ena fainala levu ni bilo ena kai 17 kei 14. E sa mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni tei moce mada. Keitou e Sigatoka dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na siteseni ni yalomatua. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Domo i Viti. A koya na koro ko na tale cake. Mani dau taleitaki ni na vakarorogo Radio Fiji One. Keitou taleitaka na Radio Fiji One. Na Radio Fiji One e dau taleitaki tale ga e Sigatoka. Na siteseni matidau vinaka na Radio Fiji One, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.